So, wir fangen an, ya. Das Thema für Kapitel 7, das ist ganz on mobile. Kita mulai, Brand, silahkan. Kalau yang nomor satu saya belum dapat file dari nomor dua. Oke, oke. Oke, kita nomor satu kelewat. Kita nomor dua, boleh? Hmm, Nomor dua itu si Warden of Eindhoven kom nih. Hmm, Ich warte schon eine Viertelstunde. Gut, ich warte schon eine Viertelstunde. Und dann? Mensch, wo bleibst du denn? Mensch, wo bleibst du denn? Okay, und dann? Hoffentlich bist du gleich da. Okay, hoffentlich bist du gleich da. Und dann? Wo bist du denn? Wo bist du denn? Okay. Und hier ein Freund oder Freundin wartet auf Sie. Sie sind zu spät. Entschuldige bitte, es tut mir leid. Mhm. Ich bin gleich da. Okay. Ich weiß, ich bin zu spät, aber Mhm. in 5 Minuten bin ich bei dir. Oke, genau ya. Sekarang nomor 3a, welches Wort passt nicht hier zu dieser Satzzeile oder diesen Nummern von Nummer 1 bis Nummer 5? Nummer 1 die Baustelle. Die Baustelle, das passt nicht. Und dann Nummer 2 die Tankstelle. die Tankstelle, genau. Nummer 3. Nummer 3 der Abflug. Der Abflug. Und dann Mm, Rückwärts fahren. mhm. Mm, und dann die S-Bahn. Oke, S-Bahn ya. So, sekarang ke bagian B. Bagian B, binden Sie 17 Wörter zum Thema Autofahren. Hast du gefunden dann? Mm, Rückwärts. Saya izin off cam ya, karena kayaknya agak bermasalah nanti jaringan saya, oke? Ya. Rückwärts. Mhm. Raven. Mhm. Mm, Reparatur. Mhm. eh Baustelle. Mhm. Mm, Kennzeichen. Mhm. eh Bremse. Mhm. Bremse. Mhm. eh mm, Versicherung. Versicherung ya. Oke, dan lain sebagainya ya. Kita lewat lagi. Kita ke bagian 4a. Was möchten Sie oder was möchten die Leute wissen? Was ist richtig? Oke. Hmm, Nummer 1, Ini eine Frau. indirekte Sätze ya, kalau kamu masih ingat. Kenapa, Bro? Indirekte Satz. Oh, oke. Mhm. Eine Frau musste wissen, äh, A. Wann der Zug in Stuttgart kommt ya. Jadi kalau indirekte Sätze kita ngomongin tentang kalimat tanya tidak langsung, maka setelah eh, orang bertanya, koma, nggak pakai titik dua ya. Lalu kata tanyanya, kata kerja ditaruh di paling belakang ya. Lalu nomor dua, Der Snefner weiß auch nicht. A. warum der Zug hier, oke.
Nummer 3. Ein Mann fragt den Schaffner, Mhm. äh, B. Wohin er sein Gespann stellen kann. Oke, good. Oke, sekarang nomor 4. Masih satu lagi. Hmm, darf ich Sie fragen, welche U-Bahn zum Hausplatz fahren? Nomor 4 udah ya? Ein Eh, Kind mit. nomor 4 belum, Bro. Nah, Ein Kind musste gern wissen, äh, yang A, Van der ja. Schuck Wann der Zug weiterfährt. weiterfahrt. Okay, Nummer 5. Was möchten die Personen wissen? So, schreiben Sie hier dann die indirekte Fragen. Darf ich Sie fragen, welche U-Bahn zum Hausplatz fahren? Mhm. Könnten Sie mir sagen, hm, wo der Buslinie 19 abfahren? Apert ya. Abfährt, ya. Nah, berarti ini juga paired ya, bukan parent. Oke. Oh Kan iya. dikonjugasikan sesuai dengan si subjeknya. Next, nomor 3. Entschuldigung, wissen Sie, wo ich einen Platz finde? Mhm. Können Sie mir bitte sagen, wann wir in Bonn ankommen? Mhm. Oke. Next. Hmm, nah, yang ini belum nih, Fra. Oke. Was möchten die Personen wissen? Di sini kamu menggunakan kata kerja, nggak pakai W questions. Masih ingat saya pernah bilang kalau ya oder nein fragen, indirect assessment-nya pakainya op. Betul? Oke. Nah, berarti kata kerjanya tetap ditaruh di belakang. Dengan catatan, kalau kata kerjanya adalah modal verben, trendbar verben, maka kamu tahu polanya ya setelah kata kerja yang itu ditaruh di belakangnya ya. Oke. Next, nomor 1 sudah dikasih tahu. Kan ditanyanya adalah kan man in Fahrräder flyhen? Bisakah orang di meminjam apa namanya sepeda? Nah, orang tuh ingin tahu sebenarnya weißt du ob man in Fahrräder leihen kan? Kannya ditaruh di belakang ya. Oke, nomor coy. Hmm, wissen Sie, äh, muss, ob, ob man einen Helm tragen muss? Oke, genau. Jangan jangan kebalik ya dan hati-hati ya. Kadang-kadang orang ngelihat oh karena man dan ini harus dikonjugasi. Jangan lupa yang dikonjugasi kalau ada modal verb adalah modal verbennya bukan kata kerjanya ya. Nomor 3. Können Sie mir sagen, hmm, äh, man Ob zu Fuß, können Sie mir sagen, ob man zu Fuß gehen kann? gehen Ob, kann? ob man zu Fuß gehen kann? Obnya jangan lupa. Nomor 4. Hier, ich wollte noch fragen, ob es im Bus vielleicht Ob es im Bus Wallen gibt ya. Oke, sekarang gibt. bagian B. Flexibel in der Stadt, wie funktioniert das? So, wir fühlen dann hier diese Wörter zu dem Text ein. So, bitte dann hier fangen wir mit Jenny. So, ja. Hm, wir machen ein langes Wochenende und wollen ein Auto leihen.
Muss man das for Hmm? her? Mhm. Uh, hmm, Unva? Wir machen Sorry, ein sorry. langes Wochenende und wollen ein Auto leihen. Muss man das vorher? For her sign. Reservieren, memesan lebih tepat kali ya. Yes. Oh, oke, oke. Hmm. Nomor Chris. Ich habe mir die App hmm, hmm, Ich habe mir die App. die App herunterladen Gut. und nun will ich mich äh, mm, registrieren. Mhm. Was ist aber mit meinen Daten? Mhm. Sind die auch hm, Apa? sind die auch Sicher. Ya. sicher? Oke. Oke. Next, please. Was ist, wenn ich mit dem Auto einen mm, versichert habe? Mhm. Ist man dann gut? Äh, ist man dann gut? Hmm, eh, Good apa? Versichert. um, Is das man good versichert ya? yang 6 tadi? Sicher. Oh, oke, oke. Sicher itu artinya keamanan. Oke, Pak. Mhm. Oke. Ya. Nomor pun apa ya? Pun lagi. Ah, Eileen. Hmm, ich bin 50 und habe noch keinen Führerschein. Mhm. Darf ich mit einem E-Scooter fahren? Oke. Oke. Bahasa lima Eileen. Oh, nomor 6 tadi kamu isinya apa? Versi her. Was ist mein Auto? Was ist wenn ich mit dem Auto einen apa? Einen Unfall. Unfall. Oh, oke, oke. Isman dan Good. Isman dan good versi her. Oke, good ya. Sekarang kita lanjut nomor selanjutnya. Ini saya lewat lah ini masih sama ya. Kita langsung aja ke sini. Oke, masih ingat ya preposisi ya. Ortsangaben preposisi. Oke, silakan. Hmm, yang A ya, Bro. 8A. Cum Frankenweg door B rechts abvaart. Mhm. eh hmm, aan Krakenhaus voorbij. Mhm. Und dan links eh Pokoknya intinya ya, hmm, ini nanti kamu pelajarin sedikit aja ya. Ingat ya, hmm,
For by, and for by artinya melewati. Kalau bisum sampai dengan, kalau do itu melalui. Bedanya for by dengan do itu, kalau for by itu cuma lewat doang, tapi kalau do itu benar-benar menyelami gitu. Kamu kayak kamu masuk ke gang itu kan dui gitu. Tapi kalau melewati misalnya melewati gedung putih gitu ya. Hinter di belakang, Uber udah tahu lah ya, over, bis to sampai. Nah ini eh, apa? Tinggal diikutin aja kasusnya, nama tempatnya apakah datif, akusatif dan lain sebagainya. Apakah maskulin, feminim dan lain sebagainya ya. Gegen Uber for berseberangan dengan Uber to over ya. Nah itu nanti tinggal kamu pelajarin aja ya, oke? Oke, ini kosakata udah. Kalau Hmm, ini nggak usah lah ya. Ini bacaan-bacaan juga. Nomor 11 sudah? Nomor 11 belum, Bro. Oke, nomor 10 Belum juga. Belum belum. nyampe situ sih tadi. Oh, nomor 7 udah semua. Kapitel berapa yang udah? Tadi itu ngerjain sampai yang nomor yang awal-awal sih, Bro. Oh, tapi baru kapitel 7 doang atau udah beberapa bagian? Baru kapitel 7 doang, Bro. Oh, oke. Nah, saya nanti kamu kasih kerja apa? Ini kan sebenarnya udah berapa kali gramatik di Arbeitsbu ya. Ini cuma mengulang. Jadi nanti pelajarin lagi. Selebih selebihnya latihannya sama sebenarnya ya. Biar saya bisa kasih latihan yang lain. Ini Woordbildung Nomen mit Kamu ingat ya, ada pembentukan kata benda dengan menambahkan akhiran Biasanya kita lakukan terhadap apa? Kata kerja. Contohnya kata kerjanya adalah verspäten, terlambat, ditambahin jadi verspätung. Ketika kamu ingat dulu peraturan kata benda, kalau belakangnya berarti feminim. Reservieren artinya memesan, tapi kalau misalnya ditambahin jadi kata benda jadi reservierung. Sama dengan untersuchen jadi untersuchung. Gitu ya, beschreiben jadi beschreibung dan lain sebagainya. Oke? Nah, ini juga tentang Gerland is Gerland. Saya sudah kasih rangkumannya tadi di video, jadi secara gramatik tidak akan saya ulangin lagi ya, biar nggak mengulang-ulang isi latihan. Paling saya cuma kasih yang terakhir-terakhir, karena yang terakhir-terakhir itu biasanya jarang ada di buku Arbeitsbuch. New Wortbildung, adjektif mit los. Jadi pembentukan kata baru lagi, yaitu kata sifat dengan penambahan los. Sama, biasanya digunakan di kata kerja. Contohnya apa? Arbeiten jadi arbeitlos. Atau di kata benda, sorry. Arbeit jadi arbeitlos, gitu ya. Nah, ini biasanya tuh untuk apa sih los? Biasanya untuk kata negatifnya gitu ya. Sesuatu yang ditambahin los, arbeitlos, changelos, dan lain sebagainya. Artinya adalah kehilangan dari ke bagian itu ya. Oke, di bagian 9 ini juga udah saya review di record yang tadi secara gramatik. Alah, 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 alah. Nah, terus Deshalbtrotzdem udah saya review, tinggal kamu lihat. Eh, apa lagi ya pembentukan kata biasanya ada di sini. Nah, ini pembentukan kata verben mit Weg, weiter, zusammen, juruk. Nah, kata kerja yang ditambahin mit itu artinya bersama. Misalnya, mitnehmen, mitkommen ikut serta ya. Weg itu artinya apa? Pergi atau hilang. Wegfahren, pergi jauh. Weiter lagi. Weitermachen berarti apa? Lakukan lagi. Zusammen, bersama. Zusammen arbeiten berarti apa? Bekerja sama. Curug kembali. Misalnya curug komen artinya ada apa? Pulang kembali. Geben artinya apa? Membeli kembali. Itu adalah bentuk kata kerja baru yang ditambahkan imbuhan di awal dengan menggunakan kata-kata ini. Gitu ya. Ini jatuhnya nanti jadi kayak trend bar verban ya. Oke. Nah, selanjutnya di bagian nomor 10 saya sharingkan ini juga sudah ada. Nah, kamu kerjakan di sini juga sama sebenarnya, nanti tinggal kamu kerjakan. Lalu ada word building lagi. Word building atau pembentukan kata baru, kata benda dengan menggunakan tambahan schon dan lain. Kamu ingat kalau ditambahin schon sama lain itu adalah netral ya. Maka kamu kok tahu kalau misalnya segala sesuatu yang belakangnya shen itu berarti lebih kecil dari ukuran sebenarnya. Ya, sama lain juga kayak gitu. Mädchen artinya kan sebenarnya gadis. Let's say kita ngomong dari Madam Shen gitu ya.
Terus ada lagi Fraulein. Kalau di Jerman yang dulu tuh ngomongnya adalah Fraulein untuk gadis ya. Frau itu nyonya, tapi Lein itu kecil gitu ya. Mädchen, Fraulein, Brötchen, dan lain sebagainya. Berarti ukurannya lebih kecil dari ukuran normal gitu ya. Seperti itu. Contohnya apa? Hunchen, Häschen, dan lain sebagainya. Bärchen, beruang kecil, dan lain sebagainya ya. Yang belakangnya Shen, Shen, Shen udah pasti das ya. Nah, di kapital 11 juga ada pembentukan kata baru. Pembentukan kata barunya yaitu tentang apa di kapital 11? Kapital 11 word buildingnya tentang menggunakan nomen dengan Lieblings dan Haupt. Berarti kata benda yang ditambahkan Lieblings atau Haupt itu maksudnya apa? Lieblings artinya kesukaan, favorite. Maka kalau saya bilang Lieblingsessen berarti makanan kesukaan. Lieblingslieder lagu kesukaan. Lieblingsgetränke minuman kesukaan dan lain sebagainya. Kalau Haupt itu artinya utama. Maka kalau saya bilang Hauptstadt berarti ibu kota. Hauptfach pelajaran utama. Hauptstraße jalan utama dan lain sebagainya. Ya, seperti itu. Kalau artikel, dia akan ngikutin artikel si kata kerja. Ingat ya, kalau ada dua eh, kata benda, akan ngikutin kata benda yang paling akhir ya, artikelnya. Gitu. Terus hubung 12 itu adalah tentang apa? Hubung 12 ya? Wortbildung adjektif ya. Membentuk kata baru dengan adjektif, yaitu dari adjektif yang pertama ditambah adjektif yang kedua. Maka akan ada adjektif yang baru. Contohnya apa? Hellblau. Hell itu artinya terang. Blau itu artinya biru. Hellblau artinya apa? Biru muda gitu ya. Dunkel artinya gelap. Grun artinya hijau. Dunkelgrun artinya jadi apa? Hijau gelap ya. Blau artinya adalah apa namanya? Biru, grun artinya hijau. Berarti apa? Biru kehijau-hijauan. Gitu ya. Ada pembentukan kata baru dengan menggabungkan adjektif yang satu dengan adjektif yang lain. Gitu ya. Oke? Dapat, Brand? Oke, Frau. Oke, di kolom chat saya kasih latihan lagi. Kamu boleh buka. Oke, Oke, udah dapat? udah, Frau. Ini adalah bentuk tes dari, eh udah dapat ya? Dari yang namanya tes A2 ya. Saya kasih gambaran aja. Saya eh, kalau kita tes A2, ini kan kalau yang tadi tuh tes gramatik yang saya sharing kan. Ini kalau misalnya kamu tes A2 gitu, akan dapat sih biasanya gitu ya. Pasti ada schreiben, lesen, sprechen, dan lain sebagainya. Ini saya kasih sebagai kisi-kisinya ya, atau sebagai gambaran kamu kalau kamu misalnya ngambil tes A2 di kute atau sertifikat. Tapi kan biasanya orang B1 ya, tapi sama aja sebenarnya kan. Cuma tingkat kesulitan dan bagian sprechen yang nanti akan berbeda. Nah, di bagian lesson ada seperti biasa, ada uh, beberapa bagian, terus hören juga ada beberapa bagian, schreiben juga ada beberapa bagian, dan sprechen ada beberapa bagian. Nah, biasanya di bagian Shriftly dulu ya, di bagian Shriftly atau di bagian menulis, biasanya kamu akan diberikan apa sih? Biasanya untuk kamu, misalnya disuruh bikin email atau menulis Anzeige. Anzeige itu adalah iklan atau list atau artikel dan lain sebagainya. Lalu, misalnya di sini adalah contoh dari Zeitung ya, bagian lesson. Ini kalau misalnya Shriftly seperti ini ya. Nah, kita lihat ke bagian lesson. Di bagian lesson, misalnya ada apa, Frau? Biasanya ada beberapa bagian ya. Kamu diminta untuk bacain teks dan lain sebagainya. Lalu nanti kamu isi jawaban dari teks tersebut, memahami isi teks. Ada teks satu, teks dua, teksnya pun beda-beda. Ada yang tadi cerita tentang kota, lalu di sini adalah form dari list dan tabel. Lalu nanti misalnya ada cerita tentang apa gitu ya. Misalnya kayak gini nih ada gambaran, Erdgeschoss kan udah belajar tentang bangunan juga nih. Nah, terus nanti kamu disuruh mencari misalnya radio ada di lantai berapa dan lain sebagainya. Atau email, nanti kamu disuruh menjawab jawaban dari atau mencari informasi dari email yang pernah kamu baca gitu ya. Atau mungkin di sini adalah
Misalnya kamu diminta untuk membaca di internet gitu ya dan lain sebagainya. Dari sini ya, ini udah pernah dilatih sebenarnya, jadi kamu tinggal latihan aja. Untuk bagian lesan saya skip karena kamu bisa kerjakan sendiri di rumah ya. Saya akan membahas yang akan kita bahas di kelas saja. Nah, Hören, nanti saya akan putarkan bagian Hören ya. Kita hari ini latihan Hören dan juga Sprechen. Untuk lesson dan Schreiben saya pikir bisa kamu kerjakan sendiri di rumah. Nah, bagian heren itu biasanya ada apa sih? Biasanya ada kurs teks atau teks teks singkat. Jadi kamu mencari informasi, ada dialog, baik dialog panjang maupun dialog pendek dan juga interview. Ini zweimal, einmal itu adalah berapa kali diputarnya. Biasanya kalau kurs pendek teksnya cuma ada 2 kali diputar, tapi kalau dialog biasanya sekali dan interview biasanya 2 kali ya, gitu. Biasanya jenis soalnya adalah yes or no, multiple choices, atau disuruh mengurutkan gitu ya. Lalu ini contoh-contoh teksnya bisa kamu lihat seperti ini ya. Nah, ini nanti saya akan putarkan biar kamu bisa coba mengerjakan juga. Ini, oke. Nah, sekarang, nah ini ya secara gambaran ya. Nah, nanti, nah ini bagian Schreiben. Bagian Schreiben apa sih, Frau? Bikin SMS, bikin email, itu pasti tuh selalu disuruh ya. Biasanya akan di minimal 30 kata. Jadi saya selalu bilang, kamu bikin berapa kata, kamu bikin berapa ini supaya latihan. Karena di situ akan diminta berapa katanya. Seperti itu ya. Privat SMS biasanya pakai kata kata yang informal karena biasanya kan itu kepada teman. Tapi kalau formal kepada rekan biasanya kita pakai bahasa yang formal atau setengah formal ya. Seperti ini. Ini contohnya nanti tinggal kamu lihat. Nah, ini ada beberapa hal yang kamu bisa perhatikan ketika kamu mengundang. Biasanya pasti akan gak jauh beda dari sini nih kalau misalnya kamu disuruh bikin email ya. Mengundang sesuatu atau menyarankan sesuatu, mengambil apa, menjawab ain ladung atau kamu nggak bisa dengan invitationsnya ya. Seperti itu ya. Ini sebagai gambaran kayaknya internetnya hilang. Oke. Nah, lalu ini tadi yang saya nah, yang terakhir adalah di bagian Sprechen ya. Sprechen itu biasanya ada 2 bagian ya, tergantung dari ujiannya ya. Sprechen, oh di sini ada 3 deh, gitu ya. Biasanya ngapain sih? Pertama adalah tentang kontak ya. Berarti apa? Mengajukan pertanyaan. 4 pertanyaan kamu ajukan kepada teman kamu, gitu ya, dan lain sebagainya. Über sich sprechen artinya memperkenalkan tentang diri kamu sendiri dan gemeinsam Aktivitäten planen. Jadi kamu sama teman kamu mempersiapkan sesuatu. Nah, di sini dilatih untuk membuat dialog, gitu ya. Seperti itu. Ini adalah bentuk sprechen. Ketika kamu misalnya disuruh, oh dikasih kartu ini, kamu disuruh nanya, gimana sih cara nanya kayak gini untuk ke teman tentang usia apa, gross Eltern, Tanzen, Lieblingsspa, dan lain sebagainya. Makanya saya suka bilang, oh pakai Redemittel, nah, itu ya. Nih, misalnya gini ya, misalnya kandidat 1 disuruh nanyain ini, kandidat 2 disuruh nanyain ini. Nanti yang dinilai apa? Bisa nggak kamu menyusun kalimat? Dan bisa nggak kamu juga menjawab pertanyaan dari teman kamu? Itu yang bisa dinilai. Kalau misalnya kamu ujian tes ya. Lalu tel 2 ini biasanya kamu disuruh bikin dialog. Nah, apa yang jadi tema nanti dikasihkan gitu ya. Terus style 3 juga di sini kamu bikin bersama teman kamu, misalnya kamu janjian. Nah, ini juga redemital yang bisa kamu gunakan ya. Oke, di sini ada nanti dikasih tahu nih jadwalnya orang satu ini, jadwalnya orang 2 ini. Oh, berarti nanti kamu akan dibilang, oh saya nggak bisa. Gimana kalau misalnya ini? Nah, nanti kan kamu bisa menggunakan tuh redemital etwas absagen atau etwas annehmen atau under verslagen. Nah, itu kamu gunakan juga redemitalnya. Seperti itu. Oke, Brand, Adrian. Oke, Oke Frau. ya. Oke, ada yang mau ditanyakan, Brand? Hmm, kalau untuk kayak Huron gitu biasanya tempo bicaranya cepet nggak ya, Frau? Nah, ini kita akan melatih ya. Saya akan sharingkan. Oke.
Adrian, saya akan sharing eh tes ini. Ini gambaran aja kalau kamu ngambil tes A2 ya. Ini bukan tes gramatik. Ini adalah tes kalau misalnya ketika kamu ngambil tes A2 gitu ya. Nah, boleh di-download di kolom chat. Nah, kita akan coba latihan ke bagian Huren aja ya. Sama nanti sprechen kalau saya minta kawan-kawan ini. Karena bagian lesson sama schreiben kamu bisa kerjakan sendiri di rumah ya. Gitu. Oke, sudah dapat bagian Hurennya? Biar kamu punya gambaran bagian Hurennya. Sebenarnya kalau kamu buka di Google Test juga sama aja. Cuman ini saya ganti pakai buku lain. Gitu. Sudah, Adrian? Lagi download, Bro. Oke. Kalau sudah download, tell me ya. Biar saya bisa putarkan. Udah. Ini aku downloadnya masa agak lama, Bro. Oke. Atau Brand boleh kirim ini? Di WA, bro. Di grup. Ya. Hmm. Oke, bro. Wes tuh. Udah. Yuk. Kalau sudah, biar kita tidak terlalu malam, kawan-kawan. Sudah malam juga, kawan-kawan besok harus latihan juga kan? Oke, sudah, Bro. Sudah? Sudah. Ayo. Kalau sudah, kamu ke bagian Huren. Di bagian Huren, sudah di tile 1. Ini sudah, Bro. Yuk, kita mulai ya. Nanti dikumpulin aja ya, biar saya cek ya. Arena A2. Ein Lehrwerk zur Vorbereitung auf die Prüfung. Goethe-Zertifikat A2 Fit in Deutsch.
Praxis Spezialverlag Deutsch als Fremdsprachen, Athen. Test 1. Teil 1. Du hörst 5 kurze Texte. Du hörst jeden Text zweimal. Wähle bei den Aufgaben 1 bis 5 die richtige Lösung A, B oder C. Lies jetzt die Aufgabe 1. Aufgabe 1. Diese Langhaarfrisuren sind doch nichts für Jungs. Aber auch die Kurzhaarfrisuren finde ich out. Bisher hatte ich lange Haare, aber ich habe diese Frisur satt. Ich lasse mir mittellange Haare schneiden, wie Justin Bieber. Dann bin ich voll in. Was meinst du? Was passt mir besser? Kurz, mittel oder lang? Du hörst die Aufgabe noch einmal. Diese Langhaarfrisuren sind doch nichts für Jungs. Aber auch die Kurzhaarfrisuren finde ich out. Bisher hatte ich lange Haare, aber ich habe diese Frisur satt. Ich lasse mir mittellange Haare schneiden, wie Justin Bieber. Dann bin ich voll in. Was meinst du? Was passt mir besser? Kurz, mittel oder lang? Lies jetzt die Aufgabe 2. Aufgabe 2. Ich muss schon sagen, dass ich mich mit meinen Geschwistern überhaupt nicht gut verstehe. Wir streiten uns jeden Tag über Kleinigkeiten. Mit meiner Mutter ist es genauso. Ich muss immer tun, was sie will. Nur mein Vater versteht mich. Mit ihm kann ich über alles reden und er tut nicht so, als würde er alles besser wissen. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Ich muss schon sagen, dass ich mich mit meinen Geschwistern überhaupt nicht gut verstehe. Wir streiten uns jeden Tag über Kleinigkeiten. Mit meiner Mutter ist es genauso. Ich muss immer tun, was sie will. Nur mein Vater versteht mich. Mit ihm kann ich über alles reden und er tut nicht so, als würde er alles besser wissen. Lies jetzt die Aufgabe 3. Aufgabe 3. Also ich muss zugeben, dass ich auf keinen Fall ein Wintertyp bin. Kälte mag ich gar nicht. Skilaufen schon gar nicht. Ich mag aber auch keine allzu hohen Temperaturen, wie zum Beispiel im Sommer, obwohl ich sehr gerne schwimme. Ich finde, am besten passt mir der Frühling. Da kann man so viele verschiedene Sachen machen. Vor allem wandern, weil es weder kalt noch zu warm ist. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Also ich muss zugeben, dass ich auf keinen Fall ein Wintertyp bin. Kälte mag ich gar nicht. Skilaufen schon gar nicht. Ich mag aber auch keine allzu hohen Temperaturen, wie zum Beispiel im Sommer, obwohl ich sehr gerne schwimme. Ich finde, am besten passt mir der Frühling. Da kann man so viele verschiedene Sachen machen. Vor allem wandern, weil es weder kalt noch zu warm ist. Lies jetzt die Aufgabe 4. Aufgabe 4. Kultur. In einer Woche ist es soweit. Die Berlinale, das Fest der Filmfreunde, beginnt. Und nun zum Sport. Hier die Ergebnisse der deutschen Clubs in den Europapokalen. Real Madrid verliert gegen Schalke 1:2. Bayern München gewinnt gegen Atletico Madrid 2:1 und Bayer Leverkusen schlägt Lazio 1:0. Es folgt nun die Wettervorhersage für morgen Donnerstag. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Kultur. In einer Woche ist es soweit. Die Berlinale, das Fest der Filmfreunde, beginnt. Und nun zum Sport. Hier die Ergebnisse der deutschen Clubs in den Europapokalen. Real Madrid verliert gegen Schalke 1:2. Bayern München gewinnt gegen Atletico Madrid 2:1 und Bayer Leverkusen schlägt Lazio 1:0. Es folgt nun die Wettervorhersage für morgen Donnerstag.
Lies jetzt die Aufgabe 5. Aufgabe 5. Liebe Kundinnen und Kunden, herzlich willkommen bei Rentschler, dem größten Kaufhaus der Stadt. Hier gleich unsere heutigen Angebote. Damenblusen in allen Größen und Farben für nur 15 Euro. Jeanshosen, beste Qualität, nur 17 Euro. Und Herrenschuhe schon ab 25 Euro, damit das Laufen wieder Spaß macht. Diese Angebote dürfen Sie sich nicht entgehen lassen. Greifen Sie zu. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Liebe Kundinnen und Kunden, herzlich willkommen bei Rentschler, dem größten Kaufhaus der Stadt. Hier gleich unsere heutigen Angebote. Damenblusen in allen Größen und Farben für nur 15 Euro. Jeanshosen, beste Qualität, nur 17 Euro. Und Herrenschuhe schon ab 25 Euro, damit das Laufen wieder Spaß macht. Diese Angebote dürfen Sie sich nicht entgehen lassen. Greifen Sie zu. Ende von Teil 1. Oke, silakan dijawab dulu. Oke, kita ke Teil 2 ya. Ya, Ein Lehrwerk zur Vorbereitung auf die Prüfung, Goethe-Zertifikat A2 Fit in Deutsch. Praxis Spezialverlag Deutsch als Fremdsprache, Athen. Test 1. Teil 2. Du hörst ein Gespräch. Du hörst den Text einmal. Was haben Lauras und Martins Freunde auf dem Flohmarkt am Sonntag mitgebracht und verkauft? Wähle für die Aufgaben 6 bis 10 ein passendes Bild aus A bis I. Wähle jeden Buchstaben nur einmal. Sieh dir jetzt die Bilder an. Lies jetzt die Aufgaben 6 bis 10. Hallo Martin. Hallo Laura. Also, wie war es am Sonntag auf dem Flohmarkt? Komm, erzähl. Nun, ich habe mich schon um 7 Uhr Was? So früh schon? mit Anton und Anne am Marktplatz vor der Kirche getroffen, damit wir unseren Stand an einem guten Platz aufstellen. Hat Anton das große bunte Poster mitgebracht, das er die ganze Woche gemalt hat? Klar, das Poster war super. Und Anne hat sicher, wie versprochen, eine karierte Tischdecke für den Stand mitgebracht. Genau, von ihrer Mutter. Und was habt ihr so verkauft? Alles Mögliche, sogar frisches Obst. Wirklich? Ja, Olafs Eltern haben einen riesengroßen Garten und Olaf hat eine große Kiste Äpfel mitgebracht. Harry hat seine ganzen Legos mitgebracht, die er nicht mehr haben wollte. Und Niki ihre alten Puppen, mit denen sie nicht mehr spielen mag. Und ein paar Bücher. Nicht schlecht. Und was hast du hergegeben? Du wirst es nicht glauben. Mein Rad. Ich habe ja zum Geburtstag ein Moped geschenkt bekommen. Toll, bravo. Ende von Teil 2. Arena A2. oke. Kecepatan nggak kawan-kawan? Bren, Adrian? Kecepatan, Bro. Oke. Saya ulangin lagi ya. Yang pertama kecepatan nggak? Iya. Oke. Oke, saya ulangin ya.
kawan-kawan? Arena A2. Hmm, Gimana cara ngomongin? Oke. Ein Lehrwerk zur Vorbereitung auf die Prüfung. Goethe-Zertifikat A2 Fit in Deutsch. Praxis Spezialverlag Deutsch als Fremdsprache. Athen. Test 1. Teil 1. Du hörst 5 kurze Texte. Du hörst jeden Text zweimal. Wähle bei den Aufgaben 1 bis 5 die richtige Lösung A, B oder C. Lies jetzt die Aufgabe 1. Aufgabe 1. Diese Langhaarfrisuren sind doch nichts für Jungs. Aber auch die Kurzhaarfrisuren finde ich out. Bisher hatte ich lange Haare, aber ich habe diese Frisur satt. Ich lasse mir mittellange Haare schneiden, wie Justin Bieber. Dann bin ich voll in. Was meinst du? Was passt mir besser? Kurz, mittel oder lang? Du hörst die Aufgabe noch einmal. Diese Langhaarfrisuren sind doch nichts für Jungs. Aber auch die Kurzhaarfrisuren finde ich out. Bisher hatte ich lange Haare, aber ich habe diese Frisur satt. Ich lasse mir mittellange Haare schneiden, wie Justin Bieber. Dann bin ich voll in. Was meinst du? Was passt mir besser? Kurz, mittel oder lang? Lies jetzt die Aufgabe 2. Aufgabe 2. Ich muss schon sagen, dass ich mich mit meinen Geschwistern überhaupt nicht gut verstehe. Wir streiten uns jeden Tag über Kleinigkeiten. Mit meiner Mutter ist es genauso. Ich muss immer tun, was sie will. Nur mein Vater versteht mich. Mit ihm kann ich über alles reden, und er tut nicht so, als würde er alles besser wissen. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Ich muss schon sagen, dass ich mich mit meinen Geschwistern überhaupt nicht gut verstehe. Wir streiten uns jeden Tag über Kleinigkeiten. Mit meiner Mutter ist es genauso. Ich muss immer tun, was sie will. Nur mein Vater versteht mich. Mit ihm kann ich über alles reden, und er tut nicht so, als würde er alles besser wissen. Lies jetzt die Aufgabe 3. Aufgabe 3. Also ich muss zugeben, dass ich auf keinen Fall ein Wintertyp bin. Kälte mag ich gar nicht. Skilaufen schon gar nicht. Ich mag aber auch keine allzu hohen Temperaturen, wie zum Beispiel im Sommer, obwohl ich sehr gerne schwimme. Ich finde, am besten passt mir der Frühling. Da kann man so viele verschiedene Sachen machen. Vor allem wandern, weil es weder kalt noch zu warm ist. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Also ich muss zugeben, dass ich auf keinen Fall ein Wintertyp bin. Kälte mag ich gar nicht. Skilaufen schon gar nicht. Ich mag aber auch keine allzu hohen Temperaturen, wie zum Beispiel im Sommer, obwohl ich sehr gerne schwimme. Ich finde, am besten passt mir der Frühling. Da kann man so viele verschiedene Sachen machen. Vor allem wandern, weil es weder kalt noch zu warm ist. Lies jetzt die Aufgabe 4.
Aufgabe 4. Kultur. In einer Woche ist es soweit. Die Berlinale, das Fest der Filmfreunde, beginnt. Und nun zum Sport. Hier die Ergebnisse der deutschen Clubs in den Europapokalen. Real Madrid verliert gegen Schalke 1:2. Bayern München gewinnt gegen Atletico Madrid 2:1 und Bayer Leverkusen schlägt Lazio 1:0. Es folgt nun die Wettervorhersage für morgen Donnerstag. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Kultur. In einer Woche ist es soweit. Die Berlinale, das Fest der Filmfreunde, beginnt. Und nun zum Sport. Hier die Ergebnisse der deutschen Clubs in den Europapokalen. Real Madrid verliert gegen Schalke 1:2. Bayern München gewinnt gegen Atletico Madrid 2:1 und Bayer Leverkusen schlägt Lazio 1:0. Es folgt nun die Wettervorhersage für morgen Donnerstag. Lies jetzt die Aufgabe 5. Aufgabe 5. Liebe Kundinnen und Kunden, herzlich willkommen bei Rentschler, dem größten Kaufhaus der Stadt. Hier gleich unsere heutigen Angebote. Damenblusen in allen Größen und Farben für nur 15 Euro. Jeanshosen, beste Qualität, nur 17 Euro. Und Herrenschuhe schon ab 25 Euro, damit das Laufen wieder Spaß macht. Diese Angebote dürfen Sie sich nicht entgehen lassen. Greifen Sie zu. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Liebe Kundinnen und Kunden, herzlich willkommen bei Rentschler, dem größten Kaufhaus der Stadt. Hier gleich unsere heutigen Angebote. Damenblusen in allen Größen und Farben für nur 15 Euro. Jeanshosen, beste Qualität, nur 17 Euro. Und Herrenschuhe schon ab 25 Euro, damit das Laufen wieder Spaß macht. Diese Angebote dürfen Sie sich nicht entgehen lassen. Greifen Sie zu. Ende von Teil 1. Baru, Garnier Mochi Cream. Tekstur ringan. Oke, mulai dikerjakan kawan-kawan. Udah, kita ke Taljua ya. Oke, silakan. Lena A2. Ein Lehrwerk zur Vorbereitung auf die Prüfung. Goethe-Zertifikat A2 Fit in Deutsch. Praxis Spezialverlag Deutsch als Fremdsprache. Athen. Test 1. Teil 2. Du hörst ein Gespräch. Du hörst den Text einmal. Was haben Lauras und Martins Freunde auf dem Flohmarkt am Sonntag mitgebracht und verkauft? Wähle für die Aufgaben 6 bis 10 ein passendes Bild aus A bis I. Wähle jeden Buchstaben nur einmal. Sieh dir jetzt die Bilder an. Lies jetzt die Aufgaben 6 bis 10. Oke. Hallo Martin. Hallo Laura. Also, wie war es am Sonntag auf dem Flohmarkt? Komm, erzähl. Nun, ich habe mich schon um 7 Uhr. Was? So früh schon?
mit Anton und Anne am Marktplatz vor der Kirche getroffen, damit wir unseren Stand an einem guten Platz aufstellen. Hat Anton das große bunte Poster mitgebracht, das er die ganze Woche gemalt hat? Klar, das Poster war super. Und Anne hat sicher, wie versprochen, eine karierte Tischdecke für den Stand mitgebracht. Genau, von ihrer Mutter. Und was habt ihr so verkauft? Alles Mögliche, sogar frisches Obst. Wirklich? Ja, Olafs Eltern haben einen riesengroßen Garten und Olaf hat eine große Kiste Äpfel mitgebracht. Harry hat seine ganzen Legos mitgebracht, die er nicht mehr haben wollte. Und Niki ihre alten Puppen, mit denen sie nicht mehr spielen mag. Und ein paar Bücher. Nicht schlecht. Und was hast du hergegeben? Du wirst es nicht glauben. Mein Rad. Ich habe ja zum Geburtstag ein Moped geschenkt bekommen. Toll, bravo. Ende von Teil 2. 2. Oke, sudah. Kita akan save ke Tile Drive ya. Dibaca dulu perintahnya. Oke, kalau sudah, kita akan mulai untuk mendengarkan audio dari Tile Drive. Oke, Lehrwerk zur Vorbereitung auf die Prüfung. Goethe-Zertifikat A2 Fit in Deutsch. Praxis Spezialverlag Deutsch als Fremdsprache. Athen. Test 1. Teil 3. Du hörst 5 kurze Gespräche. Du hörst jeden Text einmal. Wähle bei den Aufgaben 11 bis 15 die richtige Lösung A, B oder C. Lies jetzt die Aufgabe 11. Aufgabe 11. Was ist denn los, Lisa? Wieder Streit mit deinem Vater? Diesmal habe ich mich mit meiner Mutter gestritten. Sie war ganz böse und hat gesagt, schau mal, dein Bruder ist immer so ordentlich und bei dir im Zimmer ist alles so unordentlich. Ja, und dann haben wir uns gestritten. Komm, beruhige dich. Morgen hast du es wieder vergessen. Lies jetzt die Aufgabe 12. Aufgabe 12. Guten Tag. Was kann ich für dich tun? Ich spiele morgen zum ersten Mal Tennis und da brauche ich natürlich geeignete Tennisschuhe. Das ist kein Problem. Wir haben hier eine sehr große Auswahl. Brauchst du vielleicht auch einen Tennisschläger? Nein, danke. Einen Tennisschläger habe ich schon von meinem Freund Peter. Er hat 2 und hat mir den einen geschenkt und ein paar Tennisbälle dazu. Das finde ich aber nett von deinem Freund. So, dann schauen wir mal. Welche Größe trägst du denn? Lies jetzt die Aufgabe 13. Aufgabe 13. Du Eva, sag mal, kommst du mit zum Konzert? Aber klar doch, ich weiß nur nicht, was ich anziehen soll. Was ziehst du denn an, Heike? Ich ziehe eine Jeanshose an und dazu ein T-Shirt. Ich ziehe auch eine Jeans an, aber dazu trage ich lieber ein Top. Oder soll ich lieber eine schicke Bluse anziehen?
Schicke Bluse? Du, das ist ein Rockkonzert. Dann doch lieber das Top, oder? Aber klar, bitte nicht die Bluse. Lies jetzt die Aufgabe 14. Aufgabe 14. Hallo, ich suche ein Geburtstagsgeschenk für meinen Freund Mark. Er wird 15. Aha, ich verstehe. Ich habe hier verschiedene Sachen, die passen. Computerspiele, Bücher, Sportartikel. Also, Mark ist auf keinen Fall sportlich. Ich würde sagen, dass er lieber am PC sitzt und spielt. Und was das Lesen angeht, so habe ich ihn nie ein Buch lesen sehen. Dann glaube ich, dass ein Computerspiel genau das Richtige für ihn ist. Ja, da hast du wahrscheinlich recht. Vielleicht das hier. Das ist ganz neu. Lies jetzt die Aufgabe 15. Aufgabe 15. Hallo Rolf, kommst du morgen zur Karnevalsparty? Aber klar doch. Als was verkleidest du dich denn? Als Katze. Ich hab mir schon ein Kostüm gekauft. Und du? Ich hab noch keine Ahnung. Peter hat gesagt, dass er sich als Cowboy verkleidet. Das finde ich langweilig. Und Klaus hat vor, sich als Pirat zu verkleiden. Das geht ja noch. Ich möchte etwas Lustiges. Hm, ja, ich hab's. Was meinst du, wenn ich mich als Krankenschwester verkleide? Das wird doch super lustig, oder? Oh ja. Ende von Teil 3. Oke, kita akan melanjutkan ke kapitel 4, kawan-kawan. Silakan dibaca dulu 16 sampai 20. Kawan-kawan akan jawabnya ya oder nein ya. Oke. Ya. Arena A2. Ein Lehrwerk zur Vorbereitung auf die Prüfung Goethe-Zertifikat A2 Fit in Deutsch. Praxis Spezialverlag Deutsch als Fremdsprache Athen. Test 1. Teil 4. Du hörst ein Interview. Du hörst den Text zweimal. Wähle für die Aufgaben 16 bis 20 Ja oder Nein. Lies jetzt die Aufgaben 16 bis 20. Hallo, liebe Freunde, hier ist eure beliebte Sendung Jugendspaß. Unser Thema heute ist Fremdsprachen lernen und Ferien machen. Da gibt es interessante Möglichkeiten, gerade für Jugendliche. Zuerst aber ein paar Takte Musik. Im Studio habe ich Ralf bei mir.
Er hat im letzten Sommer die Erfahrung mit Europacamp gemacht. Erzähl mal, Ralf, was ist eigentlich ein Europacamp? Europacamp. So heißen Feriencamps für Jugendliche ab 14. Dort kann man eine Fremdsprache lernen, aber gleichzeitig auch Ferien machen. Man muss dafür nur ein bisschen im Camp arbeiten. Lass uns das mal genau erklären. Wie verbringen die Jugendlichen ihre Zeit dort? Bei mir war das so. Diese Feriencamps sind in Italien, Österreich und Spanien. Ich war im Feriencamp in Italien. Dort hatte ich jeden Vormittag von 10 bis 12 einen Sprachkurs auf Italienisch. Mittags von 14 bis 16 Uhr musste ich mit den Kindern im Camp spielen und an ihren Aktivitäten teilnehmen. Dann hatte ich frei. Und mit den Kindern hast du Italienisch gesprochen? Ja, ich habe es zumindest versucht. Wenn es nicht ging, habe ich eben mit Händen und Füßen gesprochen. Das geht ja auch. Wann finden denn diese Feriencamps statt? Im Juli und August. Das Wetter ist dann meistens schön und man kann auch Ausflüge machen und das Land kennenlernen. Das finde ich am interessantesten. Und was kostet so ein Feriencamp? Das kostet so gut wie nichts. Man bezahlt nur sein Ticket, um in das Land zu reisen, wo das Feriencamp ist. Natürlich braucht man auch etwas Taschengeld. Essen und Wohnen kosten aber nichts. Und die Ausflüge? Die kosten auch nichts. Ralf, herzlichen Dank für die Informationen. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Im Studio habe ich Ralf bei mir. Er hat im letzten Sommer die Erfahrung mit Europacamp gemacht. Erzähl mal, Ralf, was ist eigentlich ein Europacamp? Europacamp. So heißen Feriencamps für Jugendliche ab 14. Dort kann man eine Fremdsprache lernen, aber gleichzeitig auch Ferien machen. Man muss dafür nur ein bisschen im Camp arbeiten. Lass uns das mal genau erklären. Wie verbringen die Jugendlichen ihre Zeit dort? Bei mir war das so. Diese Feriencamps sind in Italien, Österreich und Spanien. Ich war im Feriencamp in Italien. Dort hatte ich jeden Vormittag von 10 bis 12 einen Sprachkurs auf Italienisch. Mittags von 14 bis 16 Uhr musste ich mit den Kindern im Camp spielen und an ihren Aktivitäten teilnehmen. Dann hatte ich frei. Und mit den Kindern hast du Italienisch gesprochen? Ja, ich habe es zumindest versucht. Wenn es nicht ging, habe ich eben mit Händen und Füßen gesprochen. Das geht ja auch. Wann finden denn diese Feriencamps statt? Im Juli und August. Das Wetter ist dann meistens schön und man kann auch Ausflüge machen und das Land kennenlernen. Das finde ich am interessantesten. Und was kostet so ein Feriencamp? Das kostet so gut wie nichts. Man bezahlt nur sein Ticket, um in das Land zu reisen, wo das Feriencamp ist. Natürlich braucht man auch etwas Taschengeld. Essen und Wohnen kosten aber nichts. Und die Ausflüge? Die kosten auch nichts. Ralf, herzlichen Dank für die Informationen. Ende von Teil 4. Du hast jetzt 3 Minuten Zeit, um deine Ergebnisse auf den Antwortbogen zu übertragen. Oke, so itu dia tadi. Silakan dikirim kawan-kawan by WhatsApp biar nanti saya tinggal periksa, nanti saya ini gimana caranya remove pin. Oke, biar nanti saya tinggal apa namanya? Sharingkan sama kawan-kawan hasilnya ya. Sudah? Ya, kirim by WhatsApp aja. Oke.
Kita mau latihan untuk bagian monthly, kawan-kawan? Biar coba-coba sedikit. Oke, Bro. Oke, Adrian sudah siap? Yang mana, Prof? Sorry. Monthly, bagian ngobrol, bagian ngomong. Itu di halaman berapa ya? Pokoknya kamu lihat habis sprechen, habis hören, terus ada schreiben, terus ada sprechen. Ada 3 bagian. Oke, seperti yang tadi sharing. Sprechen itu ada 3 bagian. Bagian pertama, erster kontak. Jadi pertama kali bertemu. Biasanya ngapain nih? Kita mengajukan 4 pertanyaan tentang orang itu, lalu kita menjawabnya. Nah, kita akan coba nih, udah bisa nggak kawan-kawan bertanya sesuatu ketika pertama kali bertemu dan bagaimana menjawabnya. Yang kedua, über sich sprechen, ya. Menceritakan dirimu, lalu bertanya lagi tentang yang lain, ya. Lalu yang terakhir adalah mencoba untuk berdialog, membuat dialog bersama-sama untuk melakukan atau merencanakan sebuah aktivitas. Nah, disinilah dipakai redemitel atau ungkapan-ungkapan yang kawan-kawan sudah pernah pelajari kemarin. Etwas vorschlagen, etwas die Vorschlag ab, annehmen, atau ablehnen, atau andere Vorschlag geben, dan lain sebagainya. Oke? Masing-masing dikasih waktu nih. Yang pertama paling lama 2 menit, yang kedua paling lama 4 menit, yang ketiga paling lama 4 menit juga. Oke? Sudah siap? Show? Ya, Bro. Oke, yuk. Nah, so ada kandidat 1 dan kandidat 2. Silakan pilih Brand mau kandidat 1 atau Adrian mau kandidat kedua. Oke, saya pilihin ya. Brand kandidat 1, Adrian kandidat 2. Brand silakan tanyakan tentang hal ini kepada Adrian. Apa pertanyaannya terserah kamu. Oke, Adrian silakan menjawabnya dari pertanyaan Brand. Begitu juga dengan Adrian, sebaliknya, Adrian silakan bertanya tentang hal ini, 4 hal ini, terserah kata tanyanya apa, pokoknya tentang ini, kepada Brand, dan Brand menjawabnya. Yang dilihat adalah bagaimana kamu memberi pertanyaan dan menjawab pertanyaan. Oke? Yuk, silakan dimulai. Brand zuerst? Bentar, Bro. Lagi mikir kalimatnya, Bro. Oke, saya kasih waktu 3 menit atau 2 menit deh untuk kawan-kawan berpikir dulu ya. Oke, ya silakan. Coba.
Dimulai siapa? Brand dulu atau Adrian dulu? Hmm, VL Wisnu. Third light. VL Wisnu. Halo, Ah, wie alt bist du? Gitu. Atau misalnya kamu tanya, ah, halo, was ist dein Name? Pakai basa-basi dulu lah. Oh, mein Oke. Name Adrian, Undu gitu. Halo. Hi. Adrian, VL Wisnu. Äh, ich bin 16 Jahre alt. Und du? Ich bin mm, 34 Jahre alt. Ah, sehr. Wann ist dein Geburtstag? Äh, Tut mir leid. Wann ist dein Geburtstag? Äh, ähm, Mein Geburtstag ist Mars 18. Marcin. 18. 18 März. Oh, 18 Mars. Ingat ya, Mhm. kalau tanggal itu pakai ordinal calon. Oke? Oke, bro. Ya, 18. Brand. Unzu? Ah, ich bin Ich bin am, kalau tanggal tuh am. ich bin am äh, Mai 22. Am, Oh, langsung tanggalnya. Am, Am 22. Mai. 22. Mai. Gitu ya, bukan kayak bahasa Inggris, tapi mirip bahasa Indonesia. Oke? jadi bulannya di terakhir ya, Froy? Iya. Okay. Hast du Lieblingsfach? Äh, mein Lieblingsfach ist M- Mathe. Mathe. Und du? Äh, ich liebe Biologie. Cool. Interessant. Äh, und du und schwimmst du gern? Äh, Tut mir leid. Äh, schwimmst du gern? Oh, ja, genau. Ich schwimme gern. Äh, Hast du eine Hobby? Äh, mein Hobby? Äh, Ja. ich, ich liebe zu schlafen und Oh, lesen. Und lesen. Äh, oke. ja. Eh, Willst du äh, tanzen gern? Tanz du Na, gern? Kalau ini Oh langsung ja, tanz gern. Tanz du gern? Tanz du gern? nein, ich hasse Tanz, weil ich schlecht bin. Mhm. Ja, ich schlecht. Well, Äh, ich schlecht weil tanzen. ich schlecht tanze. Bukan ich schlecht bin. Kalau ich schlecht bin, das heißt kamunya jelek. Ya, kamu menari jelek berarti weil ich schlecht zum Tanzen zum Beispiel ya. Oke? Oke. Ini kita perlu nanya empat-empatnya atau Yang empatnya dong. oh, eh, oke. Hast du, hast du
Geschwister? Ist da Ah, ein Geschwister? hm. Ja, ich habe Geschwister. Hast du Geschwister auch? Hm? Hast Äh, du Geschwister auch? nein, ich habe äh, einen Kein Bruder. Geschwister, ya. Ja. Okay. Äh, so, äh, hast du Großeltern? Tut mir leid. Äh, hast du Großeltern in dein Haus? Nein, es ist nicht in meinem Haus. Äh, gimana ya? Was Sprachen. Äh, machst du Mathematik oder Sprachen? Hmm. Äh, ich mag äh, äh, Mathematics. Ah, Ich oke. mag lieber Mathematik, boleh ya? Gitu. Jadi dia mag baru liber gitu ya, Bro? Ich mag lieber Mathematik, gitu. Artinya saya Oh, lebih suka matematik als oh, oke. Sprachen, gitu ya. Oke? Kalau tidak suka keduanya gitu? Ich mag nicht gern beide. Beide artinya both. Oh, oke. Oke? Oke. Oke, Bro. Kita skip ini ya. Sedikit banyak oke lah ya. Oke, sekarang yang ke bagian kedua. Nih, di sini kamu akan membuat eh cerita. Ini enggak dialog, tapi ini monolog. Oke. Nah, masing-masing menceritakan tentang dirinya, tentang kehidupannya. Aufgabenkarte A, Adrian, Aufgabenkarte B, Brand. Kamu lihat di sini untuk Adrian, was machst du auf am Abend? Nah, kamu menceritakan ini, apa aja yang kamu lakukan. Kalau Brand, was ist dein Lieblingsessen? Nah, kamu ceritakan ini secara garis besar isinya. Saya kasih waktu 2 menit lagi, siapkan. Ingat, waktunya paling lama untuk bagian ini adalah 4 menit ya. Yang tadi itu harusnya paling lama 2 menit yang pertama, tapi dasis oke lah. Ini Brand belum kirim jawaban yang tadi ya, yang Heren. Oke, Bro. Udah kerjain ini dulu, nanti terakhir Heren bisa.
Yuk, sudah yuk. Coba siapa duluan? Adrian, Brand? Yuk, yuk. Ya, Bro. Kok eh, kayak kayak deskripsiin gitu, Bro, atau gimana ya? Mendeskripsikan dirimu. Contohnya, Was magst du am Abend? Halo, ich bin Adrian. Ich mache am Abend, misalnya, was mache ich am Abend? Am Abend lese ich gern. Und auch habe ich Abendessen mit der Family. Bla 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 bla. Ya, ini udah dikasih poin-poinnya kok. Oke? Oke, Bro. Yuk. Hallo, ich bin Brand. Ich, mein Lieblingsessen ist Sandwiches und Cheeseburger. Mhm. Äh, äh, ich, ich mach, äh, ich mach Cheeseburger. Äh, weil äh, das ist Käse in Cheeseburger. Wer kocht? Oh ja. Ich esse Cheeseburger und Sandwiches in Restaurant Carl's Junior oder McD und äh, äh, der Kocher äh, kocht, äh, kocht Mhm. und ich esse äh, dreimal in einem Monat. Mhm. Mm, und dann äh, ich esse gern auch äh, Pizza. Äh, äh, aber Pizza ist äh, äh, teuer als Sandwiches Mhm. und Burger. Mhm. Udah, Bro. Oke. Itu berarti kamu milih temanya Evanescence ya. Atau bisa juga nih, was mache ich auch am Evanescence? Am Evanescence mache ich gern am Abend mache ich gern Abendessen mit der Family. Bla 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 bla. Misalnya kamu jelasin kayak tadi. Aber manchmal sehe ich Fan mit der Familie oder wir diskutieren dann über die Filme. Und
Wochenende gehe ich mit Freunden aus. Und Computerspielen, das mache ich nichts gitu. Oke? Jadi bisa kerangkum. 1, 2, 3, 4-nya kita ya, sedikit banyak. Oke, Adrian sekarang. Aku cuma satu, Frau. Oke. Yang Oh, kamu tadi ini ya temanya ya, Bren ya. Saya kira di atas. Oke, berarti udah oke. Sekarang Adrian. oh, oke. Äh, ich gern mit meinen Freunden ausgehen. Hmm? Äh, wir, wir gehen oft ins Einkaufszentrum und Mhm. essen zusammen. Mhm. Äh, oder übernachten bei, äh, bei ein von uns. Mhm. Äh, und wenn, wenn wir haben eine Hausaufgabe, Mhm. äh, wir, wir machen auch zusammen. Oke. Ya, Udah? itu ya itu doang. Oke ya, oke. Tadi seperti yang saya bilang, Adrian bisa ceritakan seperti itu ya. Oke, kalau Bren tadi ternyata yang ini ya. Oke, terakhir, ini kawan-kawan eh, menjadwalkan sesuatu. Ini menggunakan ini bisa ya, redemitalnya. Ngapain kawan-kawan? Kawan-kawan menjadwalkan sesuatu. Nih, jadwalnya apa? Kalian akan Sonnenabendkleidung over den Sommer kaufen gehen. Akan membeli gaun atau clothes, ini Kleidung tuh clothes ya untuk Sonnenabend, malam mingguan. Nah, untuk summer. Nah, kalian tuh janjian. Tapi kalian menemukan waktunya. Nah, waktunya Adrian misalnya yang nomor 1. Waktunya Brand yang ini. Nah, kalian tuh menemukan janjian itu gimana caranya gitu ya. Misalnya, kita janjian bla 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 bla. Nanti kamu bilang, saya jam 8 ini. Tapi saya jam 8 ini gitu ya. Oke? Sebenarnya saya mau sharingkan contohnya, tapi nanti saya sharingkan video aja ya. Cuman kawan-kawan coba untuk bikin ya. Jadi ini bisa digunakan nih. Andere Vorschläge, etwas ablehnen, etwas annehmen, und etwas justimen. Oke? Gitu ya. Mau dikerjakan sekarang, Bren, Adrian? Bisa? Masih bisa? Masih sanggup? Halo? Masih sanggup nggak Ya, kawan-kawan? Frau. Masih sanggup, Bren? Masih sanggup, Adrian? Ya, Frau. Oke, coba berarti kalian berdua silakanlah ber-SMS-an dulu atau ber-WA. Nah, kalian udah punya jadwal masing-masing, bikinlah dialog. Saya kasih waktu 5 menit untuk mempersiapkannya sampai 22.30. Nanti kita akan latihan. Ingat, durasi paling maksimal adalah 4 menit dari dialog kawan-kawan ya. Oke, yuk silakan.
Yuk, 1 menit lagi ya. Yuk, yuk, yuk. Adrian, Bren. Raw ini berarti yang eh Aufgabenblatt ini kan ada 2 Evro ya. Mhm. Eh, berarti misalnya nanti saya misalnya yang B gitu atau Kamu yang B, eh, Adrian yang A gitu. Masing-masing bikin jadwal. Maksudnya bukan gitu jadwal. Masing-masing mau janjian beli kerudung, tapi mencocokkan jadwal.
Oh saya nggak bisa jam Mhm. ini, saya ada ini nih. Oh kalau kamu jam segini bisa nggak? Oh jam segini saya nggak bisa karena ada ini nih. Jadi sama-sama ibaratnya kayak etwas Vorschlagen lah. Kaplenan, annehmen. Oke. Udah bisa kawan-kawan? Dapat nggak? Hmm, Nah, cobain dulu yuk. Sedikit kalau nggak ini pun nanti saya sharingkan videonya. oke. Eh, hmm, Halo Adrian. Eh, ich brauche, Hallo. ich brauche Kleidung für den Sommer Hm. und ich musste äh, kaufen am Sonnabend. Äh, äh, Musstest du kaufen auf? Äh, Tut mir leid. Äh, Äh, Bentar, bentar. Hmm? Äh, ich brauche, ich brauche Kleidung für den Sommer. Äh, und ich musste äh, kaufen am Sonnabend. äh, Musstest du äh, äh, kaufen ja, auch? okay. Äh, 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 was seid? hm, Äh, Tut mir leid. Hmm? äh, wie viel Uhr? Wie viel Uhr? Äh, äh, ich finde gut am Morgen. Hast du um 9 Uhr? 9 Uhr? Äh, nein, ich hab, äh, ich musste joggen um 9 Uhr. Aber Oh, kannst du äh, sorry, ja, kannst du 10 Uhr? äh, oh, tut mir leid. Äh, ich habe Ratour im Wald bis 11 Uhr. Hm, äh, Hast du äh, 14 oder 17? 14 oder 17? Ja. Äh, ich, ich bin frei um 14, aber für 17, ich habe Zimmer aufräumen. Äh, So, 14, um 14, um 14 Uhr. ja,
Gimana? Bener, Bro. Oke. Nanti saya kasih contoh ya. Sebenarnya di YouTube Oke, banyak Bro. contoh Sprechnya, Mutlechnya. Cuman biar kawan-kawan punya gambaran aja gimana biasanya kalau misalnya kan kawan-kawan belum tes A2 kan di OKA. Cuman kan kalau di OKA gramatik dan ini saja ya. Tapi eh, secara ujian proofing biasanya kayak gimana sih? Nah, kayak gini lah contoh-contohnya gitu ya. Nanti saya kasihkan di kolom grup WhatsApp juga linknya serta hasil tadi yang Huren. Kalau kawan-kawan bisa coba kerjakanlah bagian Schreiben dan juga bagian lessons-nya ya, biar menambah kosakata dan menambah wawasan kawan-kawan tentang tes di Profung A2 ini. Oke? Sip? Oke, Baik, Bro. ditanyakan? Ya, Bro. Ada yang mau ditanyakan? Sudah jelas semuanya? Harus kelar? Kelar, Bro. Oh, Kalau untuk yang Horen itu emang biasanya cepat ya, Bro ya? sebenarnya tergantung, kalau Horen tuh nggak selalu cepat sih, tergantung dari eh jenis soalnya. Kalau Gute sih normal, cuman emang ini saya kebetulan dapat buku yang lain, memang sepertinya ya agak lebih cepat ya gitu. Apa namanya? Dia punya rekamannya gitu. Tapi biasanya normal sih. Tidak selambat tadi, lebih lambat, lebih cepat dikit, cuman tidak secepat ini juga gitu. Gitu. Oke? Oke, kalau untuk yang dialog biasanya nanti akan dikasih temanya di tempat ya, Bro ya? Di tempat langsung. Makanya biasanya kalau mau ujian itu kan kita latihan. Kalau mau ini ya, kalau mau ujian di mengambil sertifikat. Tapi kan kalian pasti kalau mengambil sertifikat sayang kalau cuma A2 sama soalnya harganya lumayan kan sama mending langsung di B1 minimal gitu. Gitu. Cuman biar ada gambaran aja seperti itu. Kalau di A2 tuh kayak gini nih kalau ujian gitu. Oke, Bro. Gitu. Ada lagi yang Udah, Bro. bertanyakan, Adrian? Kelar, Bro. Ada Adrian yang bertanyakan? Kelar, Bro. Kelar. Oke, kalau begitu kita akhiri hari ini. Semua materi sudah saya taruh di Telegram. Begitupun dengan pembahasan ringkasan gramatik. Dan yang ini hari ini akan saya taruh di Telegram juga malam ini ya. Oke, semangat kawan-kawan untuk mengerjakan latihan esok. Untuk latihan-latihan yang saya kasih kemarin maupun hari ini, silakan coba di-review, dikerjakan. Supaya kawan-kawan punya latihan dan bekal untuk mengerjakan tes esok ya. Semangat semuanya dan kesyun, Purwaita dan cus, Abidarzeen. Thank you kawan-kawan. Danke, Bro. Danke, Bro. Yo.